Sarupathar APHLC amaiphu Bapuram Terang pen japon linsi aro ritnong chingdi mate sok kenong asai kedengpon. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency parlopon lakha 3 Dilajan Sarthe Phangcho polling station arlo Hanse arong rong asar rit anglong aro ritnong chingdi pu athepi enponsi sok kenong ajaimek dengponlo. Lasonsi non ove kimi akai ahut monit atum longle phelangle do-o sita voreng anghoi aphan chotonlok pen amat sai kachotiki atum aphai jumhek asonsi thekponlo. Lasi APHLC tiripi amaiphu J I Kathar kapingkhatpon atengsi pini Aru niphai 1 arni lakha 3 Dilajan Hanse arong rong asar arit anglong sitame Sarupathar APHLC along keklem bangphu bangphi atum pen sok kenong asai klemponlo. Ahok pinpor dame non kethormi ove kimi atum abangke longle phelangle do-o sita longle phelang chibikoksi hem pen angtan hong kachongdat dam atumsi ke-ong alapotsi longle phelang kedo atum ke hem pen angtan chongdat damde ra sai chotiki rong abang memu. Athe sai kachotiki pen lokta hemtun isi chelana i-un puta Sarupathar APHLC amaiphu Terang sangho pen pherangke athengno lamthe nangpachinidun. Tangte Sarupathar APHLC amaiphu Bapuram Terang pen kaningjepon alamthe pen le arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. To pini nangtum ladak sai keklempon labangso lamthe aputhak abang nelitum aphan pachinipon tha. Labangke nelitum APHLC Central Committee pen jasemet pet labangso May Day 1 tarik labang nelitum abangke Aru tarik 1 labangke rit nong chingdi, Aru nong chingdi pu labang nelitum athepi ki-irpon pen labangso asai abangke la Aru tarik 1 abangke dengpon ver nangji pusi nelitum Central Committee APHLC amaiphu akehai J I Kathar pen nelitum aphan kepingkhatpon atengsi nelitum labangso asai abangke nelitum pini kechunpon iklo, dengpon iklo, non klempon ikbomlo. Nelitum labangso Aru nong chingdi pinisi kechengsi apong si keklempon nang ma mate aningkanvang tame nangtum klempon iklo? Ajurding olo aningkanvang pen nelitum klempon labangke, kedamtang aningkan ta klempon lapen ningkan kethom, ningkan thom lo nelitum continue labangso akam ke nelitum ajaimek kedengpon. Tangte nangtum la APHLC Sarupathar ahin pen jasemet itum Karbi Anglong abangke sai kachotiki aphan abangke nongle kedolang. Sitame sai kachotiki jasemet pen ajok ajahak atum abangke mane Bangalore, Chennai, lason kachongdat dam atum do. La sai kachotiki pen ale kelongji labangso alamthe aputhak abang nangtum ahin pen thanpon jema. Oh, labangke neli jongjong hedi, ba neli kematha dam abang lalo. Ilitum neli pu abang ilitum kaselet ajoine ma pusi neli ta neli matha dam. Athema ilitum ladak ta, ilitum along ta kachongdat ahavar sai ta do. Mane ilitum non pudam ang pute rong malom ke hajira amonit ta kelong thai ave lapuson ta do. Ilitum Arleng atum mane chongdat choklem abang ta ave, mane lapu-an an keplanglo ma, ma lapu-an an kedolo ma ta neli pen matha meme. Lapulo pulo tangte angtan kedam nangset set abangke akam ave pusi neli matha dam. Lapen neli ketheklong ateng pulote latum Goa punoi, Chennai punoi, Bangalore punoi latum dodampo, ningkan isi ningkan hini po latum kevanglo pulo tangte hedi, ladak hopta isi hini abojar dunde pen abhere neli theklongle. Lapen ane ting eban bak chenampo, mobile aplang kethe isi bak chenampo, la hopta isi hini bojar dunpo, anke kai ateng la ilitum ateng kave la thakthak. Lalo pulo tangte neli matha abangke an an kelo dam angne dak ilitum Karbi Anglong methang adim along lahai chongdat lapen sai chotiki lo pulote ipiso iso pen dolong rap prong alang kaike chetheklong alang. Non abangke pudam param le mane ke dak apiso chetekang bublo mane apinan abangke ha kechongdat dam damde do. Anke ningkan ningkan vangve. Ako joi phan atum jokvan atum jokvanlo, komane komane akhelo dam pen kesung kephonang ta dolo. Mane ke dead body kechevanji aphan ta kasiksak, mane ke lason problem lahai. Hopik lason so lasi neli pu abangke ilitum along longle phelang la-an ke-ong along abangke ilitum sai tiki nangpo, kam klem nangpo. Lasi ilitum la-an mati la keselet apotsi ilitum sai ketiki keselet apotsi ilitum ke keduklo, kavelo, kepaphilo lapen ilitum la election lo pote la 500,000 along aphi kedun toi tik ta lalo mati. Lasi nelitum puver tik dak, ke-ongdung dak Sarupathar na nelitum awareness kuri ver tik lo. La 500,000 apoisa si kar-i pote la rit pa noi, birik chotiki noi, hipi e noi, ason ason klemlo pulote ilitum ningkan isi along birik anam ta 1.5 lakh, 2 lakh kelong abangphu ta dopiklo non. Lasi chepaduk ne ningkan isi chepaduk anta ilitum, nanglitum kadokave ta sai chotiki pen ke ilitum avar sai longji. Lapen lahai kechoyor cholang ta ilitum therak nangne. Lapen ilitum sai chotiki nai abang ke lahelo. Ilitum mathadam nang. Pi ri abang ilitum arnivang lake nai kali. Pi ri ke ilitum nangli epak namloklo pulote nangli chenghon thek pulote nangli ningkan isi ta nangdunjui tha epak achoi ta. Dei. Sitame ilitum an abang ke han ke arnivang si kenangji. Apot labang ilitum chotikilo pulote ilitum mesenpo. Lapen ehem sang dolo, sok dolo, kachotiki ahan dolo pulote ilitum apoisa sika isi ta ilitum arideng sangpo. Kali pulote ilitum ke, lapen ilitum han chojor punoi, hajira dun punoi, ehem an do, sang do, hajira kedun ke ilitum reng mesen. Sika isi ta chibi longpo. Sitame ilitum ehem an imu ave, din hajira pulote hala abang ilitum abang ke akasiksak do. Lahailo lasi ilitum keklem kledamde pulo, lasi ilitum awareness abang ke ilitum sai tiki pik nanglang lapen sai ketiki abang ke labang ilitum keduk tung akam pusi ilitum matha rong. Ingnek choi rong sai chotiki pulote ilitum ke. Sitame pini arni langdam abang neli puchot kalilo Karbi Anglong pining pen ha 1980, 81 non nangdamlo pulote adon tin ta khitiyok saidelo, ante pini non nangkechonsoi atum ke pilo. Latum ta apo apai cultivator saide pensi pini mane ke doctor nangmanlo, mane ke engineer nangmanlo, mane ke officer nangmanlo. Pini neli nanglitum angno karjap long ta neli sarbura ta lata khitiyoklo. Nempo chiri chiri, hidi longle, inglong longle, nempo kadokave ke sai ketiki kesik nai abanglo neli hem kesar ta. Lason thaksi anuttin abangphutin ta non puchot, non ove kimi atum chon puchot. Lama pusi pu ante la sai ketiki ke selet ma pusi pu ante hala non lom ove kimi atum ke di ako kechodun ta abang ako selet thuthe. Lahailo lasi ilitum abang ke osomar aphan ke education alogote itum lahai kadokave education ta ilitum pinai. Kheti keklem ni lapu heno thelote arloso osomar ta pirtha kethak ni lapu heno, hem kevit ni, hem kesaphan ni, hem karkok ni, phule kangthi ni, an ketu ni, han ketu ni, sai kedang nangji, sok ke nangji, pima kecherap nangji keklem ni ason an ilitum than lap pethek lap si keme pusi neli kemathadam. Nangli la ketheklong ateng la ilitum Sarupathar ahavar aphan agriculture ahin ketiki arat aphan kopipi an kerap lason ton do ma? Dak ke sorkar pen kerap ke thang theklongle neli ke. Ave. Lapen ladak hala pilo irrigation department pen ta di. Laso scheme ke kepanong pajurding piklo labang ke mane hidi longle ta kisti hini kethom name klem mene. Ningkan isi along. Ajat name klem mene pusi hala lang pump ta kebohai pi sorkar pen crore crore tangka pilo. Hidi along la transformer bohai pi pen lang boring kori pen lang pinangpo. Ako transformer avedim te solar pen name bohai nangpo, current avedim te. La-ansi facility pilo, la-ansi dolo tame pini ilitum Sarupathar angkang hidi along lahai kebohai mata kompik nangli ave. Idon doni ta kelong ma kelongde ma. Lasi lahai a-scheme lahai apoisa komatsi kecholap ma lapen lahai transformer konatsi ke-edet ma konatsi poisa lahai ta ilitum ketarlip ne kechinine ta kenangsot. Lahai apoisa crore crore lo phang pini kene ilitum jo ningkan hini kethom aphrang ilitum sok masi longle. Asap suke long ta chuning pen cholang Sarupathar angkang ke. Lahailo. Lapen dak kethe keding kechari atum ta dak kelang ni dolang. Government pen ke nangli sok ke longle. KKCA Tiripi amei atum pen Longnit Vophong Tokbi arong along Krungsai amei kepaman pon. Lasonsi Aru niphai isi arni KKCA Havar Amei Longnit Vophong Tokbi arong along KKCA Krungsai amei padopon. Bangso amei along aluhi aman pen KKCA Tiripi kongchunbang Welson Tisso chetongdun. Jaimek ateng pen adap porphai 11 apor malom pen Krungsai amei pangchengpon. Halapu KKCA kongchunbang Welson Tisso pen kaningjepon ke, pini labangso Krungsai amei kepamanpon nangkok alamthe ke, ilitum Karbi akhei atum hako phusar phisar akai ahut pen mate, pirthe sining pirthe plangvap pen, anim aron barim mate, honghari anim pensi, rimbom pensi nonpu anta, ilitum Karbi akhei ta khei kangthim jutang jubat pindeng sumpot nim rukom ilam iki anta ingcholimlo. Bonta non akai a-ove ahut abangke ilitum Karbi atum methang anim pen che-osi prekjam prekjam anim mate adhorom rimdun rong pen ilitum Karbi anim kevirdetji asonsi nangmanbomlo. Laso ajok nelitum KKCA pen puthot Karbi aron barim kepangtangponji aphan pu akemang pen ahavar tin along sitame havar amei piponlo pusi ningjepon. Lasi pini lethot sitame Longnit Vophong Tokbi arong along KKCA havar amei atum pen chingki chethan ponsi kevangji arni cho-arkli chophejo ahut kosonsi kedo kethak nangjima lapen se karkli ahut longpen chingthang pen se karkli pon longle puta jai pon. Pini bangso Krongsai Amei along ke-ongdung Karbi aron barim aphan kekroi arat atum pen chetongdunsi mesen pen mei pachun pon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Nelitum kamatha abangke hor kejun pensi Samsung Puron Birang lo lapu kali. Hor abangke akhai kira long kali. Ketokte kelangle kacharlidunde apot. Non ason asomar jongsi engineering lo kotak be si abi. Jongsi aling thelo CM mandetlo, EM mandetlo, MP mandetlo te bu mathai. Kalai lo kechokche lo. Apo atum along, aphu atum along, bur kamatha si amen charlidunde. Neke pene aling thelo le, mo nimu parim na. Hala ne kasopo dolang, hala ne puno sopo dolang, lapuson si chikoi soroi bo ma mina ba thek. Lasi neli pu abangke nangli aron barim. Nangli jongsi Karbi, nangli jongsi Hemanta Riangtar Karbi aso men ko khai kangthim pu chipu pu tangte. Ajat thekthe sitame bur kamatha ke thek nangkok. Lalo tangte Karbi aporom rengpo. Lapen kapathe tham thai do mati. Hor junti, chimen torunti, thekre aso rengre. Ne kopine asar lamthe ta do. Thekre aso meme, thekre aso rengre. Rengno dakji, nalo sini pen kurusar jongsi, se ke party, ni thom pila adon adon se party dam pen jongsi, longsi ake long koi vet ipijun bete aso ma hando ko charli abar sai dui he. Sang achunami abar sai dui he. Lasi kurusar atum si aso asar lamthe ke chipika. Thekre aso rengre, kurusar aso meme. Meme nangkokpo. Arje le kelang noi kali, ari ake le kehong habi kali. Thekdundelo. Kurusar aman melo la, borba kechudun to hor la ta hor arta komesi hor jun derap takpo. Lasi nelitum lam KKCA pen lailo kamatha abangke. Je KKCA keseng kopi aphan lo pute Karbi adhorom karai komji aphan. Kadang non son isi chethan ama. Thengbeng Ingleng. Binong Timung. Laso along kacharapdun. Binong Ingleng. Oh, Binong. Binong Ingleng. Dhon Bey atum. Do penang atum. Te la KKCA hem inglong kiri along me kayam choi kopi aron lo. 2021 hadak KKCA ahem tun kimlo. 2022 ta mesenlo, 23 ta mesenlo. Laso aphrangsi kekimlo, hadak kurusar mesen me chethan, osomar nang chethan bonglo. Tangte non 2023, 24 along me kekai dam choi kopi apot. Belson Tisso si mek langno, no langno kechokche pusi nai pulo apot. Tangte halaso 2021 neliphan kesung kepo lahai alam ke, ahok he alam ke, nangkebok ahutsi ho sosi me kachok ni. Te KKCA ke isi amei mati. Havar ama, havar aphan kapano kechokche. Dak le case nangpidun suna, kopi a-case ma alanglitum pen halaso ahut, alangli mek langno pura, alanglitum protest non. Jail nang, neliphan jail nangpeng ahut, alanglitum halaso ahut, pede nangpo, pressure nangpidun nangpo, pajok longle pini lahai nangpidun nangpo, case nangpidun ode nangpo. Tangte alanglitum tong pini achar keklem etok case nang neliphan jail nangpeng thot. Approve ave pen neliphan jail nangpeng thot mati. Alanglitum tong pini lahai longle phelang KKCA atum ingtang ra po tong kamatha pen tong neliphan ladak JCB pasur dam, ladak kepatong dam poto jail nangthap chot. Neli kamathalo pini a-game pachu pen tong nangmatha latum. Neli ke lasi non nangchemathalo. Alanglitum hadak flex le tardam tang seget, banner le tardam tang seget, lapuson apatai patai lo. Kaita information alanglitum ke alert lo, mane chetheng chetheng bom nang. Nelitum along ke lapu-an amonit do. Jo, lapuson MAC along dampak, pata dam, papunai longle, CEM sir nangtokdunlo, hala MP Amarsing nangtokdunlo, je lang untha pulo, laso abang ke, hala Juni Timung along dampak. Malo kedampak ke, Thengbeng Ingleng, Binong Ingleng, Dhon Haidu. Lapen dak kachirapdun do he, amen nelitum along do, list do. Dak kethe kething ta ini bai ni la, pini pini atum ta do, nelitum amen hai along nelitum. Ya, Belson Tisso aphan jakong langno pen nang abop tahai, nangpachilo tahai. Nangpachino. Ne pap ne pun jongsi arnam lapu-an avelo nangke, nangpap dono, nangpap dono, nangpirthe dono, lapu-an avelo pu ang dam nangtok ang pu cho. Kithi hana ne ready lo, kereng hana ready lo, arnam akam lo lake. Seta neli pu abang ke aron pen chesong tha. Hadak Inglongkiri KKCA havar amei along hemtun padutan rat pen Karbi aron barim an hadak kuru kulak atum pachethan nang, neli government pen scheme pen do-an tame hang pidun bompo, dak rat atum chingthurpo. Langmesenpo, Taralangso asonsi hadak hemtun bhari dolote rat atum facility dopo. Aphrang ta hemtun non dolo, hadak CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akanghon pen hadak JCB patong aphan tangka kereng nangpidunsi nini thom JCB patonglo. Hemtun kekim aphan nangpidunlo. Rat aphan hadak kachingvai kachethan kachimum aphan nangpidunlo. Lasi dak ke, dak ke langdun un-elo. Je kurupo ke CEM hem damver apot lake BJP lo pu apotsi nangkelang do selet apotsi hem aphan me kachok. Neli kachini abang lasi non ephong non esam jongsi hem me kai thuchoklo pulotangte alanglitum abangke Karbi Anglong arat si pangsaipo je aron barim abirudhe hem angtar me kekai atum. Hadak hem angtar arnam do ke, sangkhap pivek adim ke hemtun along ke, hadak ke bong arnam do, hadak ke kadokave dovan hai ta nelitum thik ke do ke. Me kachok. Non hem pachiking-et. Komat karbar, komat abidi lo, lake binong atum abidi lo. West Karbi Anglong Labour Union atum pen International Labour Day ketalondun. West Karbi Anglong Labour Union atum pen International Labour Day ketalondun. Lasonsi pini Aru achiklo niphai isi arni May Day mate International Labour Day arni pachetondunsi West Karbi Anglong Labour Union atum pen ta talondunlo. Lasonsi Labour Union atum pen pining an phongpho mate ningkan pho anlo. Lapen non kevangjilang an sitame talondunbomji pusi West Karbi Anglong Labour Union founder akehai Manab Kramsa pen nangpachinidun. Lapen bangso ketalon nangkok lake pini arni 1st May ke British atum pen mate areng kelok atum pen kejok arni lo pusi alangli pen nangpachinidun. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Kardom, aphrangsi kardom, lasi nelitum pini ladak Nijang Karbi Anglong pensi labangso International Labour Day abang nelitum kedengdun padolo, lasi nelitum la kethikpon ke district thom apharman lo, West Karbi Anglong lapen NC Hills lapen ke East Karbi Anglong. Lalo lasi ilitum labour atum ke kaduri ajok lo mat. Lalo lasi ilitum abang ke la West Karbi Anglong Labour Union pen ilitum la methang adet kacherai komponji aphansi ilitum pini chingki chethan padoponlo. Lasi ilitum kosonsi kemeji ma aphansi ilitum chepari ponlonglo. Lasi isi pini ke ilitum la Labour Day, labour atum kejok kelong arni lo. Lasi ilitum keme ason an ke ilitum chepingkhat ponlonglo. Chetong penang armung ilitum chetong ponlonglo. Lasi ilitum non kevangji aningkan lapen non kevangji pen an abang ke ilitum la all labour union atum abang ke ilitum mesen asai si dengponpo, lasi ilitum ladak industry, company lahai along ta ilitum penang asai dengponpo non kevangji pen abang ke, lasi ilitum kedamtang aningkan abang ke ilitum la officially lahai mane chedam nangkok masi asapso nelitum atikuk dokoklo. Lasi nelitum penang laso ningkan abang pute pachethang ta pan ulongledetlo. Lasi nelitum non ke la West Karbi Anglong All Labour Union pen abang ke choklimlo. Lasi ilitum labour atum aphan kapasung sedetji aphan, labour atum aphan kosonsi nelitum kacherai thekji ma abang ke nelitum la labour class sitame dampo. Athe Labour Act apen nelitum keklemponji aphan mistri atum ladak kachongdar atum dopik, lasi laso mistri atum aphan nelitum kapajokponji aphan, mistri atum adaito kachechiniji abang ke nelitum ladak kenangsotlo. Lasi nelitum penang amistri atum abang ke nelitum la labour union atum aphan nangkachinine atum ta do, lapen labour union atum aphan nangchingvai nangchingki ave si ke-ong. Lasi kevangji arni abang ke permission abang nelitum aphan nangpo. Lapen hala hem kekim amistri, hem kekim amalik atum sitame nelitum aphan kachingki abang avedet titi, lasi konat ne adim pensi alanglitum abang ke labour vanpo lapen mistri kevan lason dodo. Lasi nelitum sitame kachepakengpon nelitum labour atum ta dolang, lasi nelitum penang adim abangphu aphan nelitum mistri abang kachethik do nanglang, lapen labour membership abang nelitum do nanglang, lasi nelitum daito kipi atengsi mistri atum klem unji lapen labour atum sitame klem unji. Sitame non kedamtang apor abang ke nelitum la labour union atum kangtangte ajoine si nelitum bahera mate angtan pen mistri vang aretlo lapen angtan pensi labour vang aretlo. Lasi laso labour ladak amahang kethek atum local along, local kedo barim atum kakam acholong nangji aphan, kam kelong nangji aphan, mistri atum sitame kaita kam kelongverji aphan abang ke labour union atum aphan kachingvai kachingki jongsi ave pulote alanglitum kam kelongleji abang atikuk dokokpo. Lasi labour union lake nelitum labour union along dokoklo amat neli ke hadak hajira dam nangratpo lapu ta kali, lapen neli ke kam klemkle ta chelongledetpo pu ta kali. Athe labour union pulote ilitum kachini abang ke lalo, methang adet cheraikomji aphansi nelitum labour atum aphan kerai thekji aphansi nelitum laso kethurji aphan nelitum akamatha dolo. Lasi nelitum kemesen pen non an pen kaborji iji aphansi nelitum sai dengponpo prapjin pen. Lasi industry ta non dak itum Karbi Anglong along sitame dojailo, lapen company sitame dojailo, lasi la company atum sitame nelitum aphan permission ave, lasi permission doni, nelitum aphan nangchingvai ave, nangchingki ave pulo nelitum kevangjilang apor abang itum kam sitame hapon jekji aphansi itum akamatha dolo. Lasi ilitum jongsi company atum amalik ke labour union helo, athe labour atum aphan jongsi chiki ke pulote alanglitum aphan nelitum labour abang khang-etpo, nelitum a-aim mate nelitum a-objective ateng jongsi alanglitum, nelitum pengkhat ateng jongsi alanglitum company amalik atum jongsi nelitum kethan ateng arjuje pulote nelitum ke halaso company along ma nelitum hap dam chekpo. Lasi nelitum non kevangji abang ke jakong sa japonpo. Sitame nelitum 5 years lo, mate ningkan pho apar tanglo, pini an ke May Day apuram ta batai pholo kedeng. Lasi nelitum non kedamtang an abang ke kapachini aphansi nelitum damchot titilo. Athe non pen abang ke nelitum sodak pensi dengponpo. Nanglitum ke la district kethom apharman pen abang ke pining ke ladaksi, pini ladak dong West Karbi Anglong dak Dongka Langhan alongsi nelitum kedeng padolo. Lasi bang ko-an bang muluk? Bang pharo isi bak amui ke nelitum dolo. Lasi nelitum abang ke un-an pen kecheyaponji aphansi kamatha doponpo lapen NC alongsi tame un-an pen nelitum hadak ta laso labour union, all labour union hadak ta kaparjapji aphansi nelitum thikponpo. Sangpi ateran pen International Labour Day arni pachetongdunsi spray machine keronpon. Sangpi Sabina Teronpi pini niphai isi arni International Labour Day arni pachetongdunsi Sangpi ateran mate Sangpi Sabina Teronpi lapen klemrapet sangmarli atum pen spray machine keron ajaimek kedengpon. Sonsi kedamtang jila Udayam Samagam mate Karbi apindeng sumpot lapen kesoi keret kepaklangpon ajaimek ahut kachepadukdun abangphu bangphi atum aphan spray machine sitame ronpon. Sonsi bangso ajaimek along jasemet so-arlo lapen nimso pimar atum aphan kaike cheroktok pen kedonangji mate awareness ajaimek sitame dengpon. Non malom kachethang plup social media achetai along kaike amat pinanso kachekak sarmar pen okorjang lamki lapen meklangno arta kave pen penan piso ke-en haihui aputhak sitame cheroktok pen kedoponangji pura Sangpi ateran keja abangphi Sangpi Sabina Teronpi pen than pachinipon. Lasonsi bangso ajaimek along aluhi aman pen chetongdun pharo isi ra sirkep Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang, VDC Chairman Dhoni Ronghang, Phuloni LAMPS Chairman Bidasing Rongpi, Phuloni Mondol Secretary lapen President lapen manpeng kedo kethe keding atum chetongdunsi pini International Labour Day ajaimek ingsamjin pen pachunpon. Phuloni pen Jackson Tokbi News Report, Public TV, Karbi Anglong. Nangkarju mesenlo, lapen mo pen dak awareness kedo, ason ason awareness doponbom ti. Tum non pen ta kali ha lake klem ahut lam athema ladak Phuloni animso pimar, lapen Phuloni a-youth pen danglok la Phuloni arat atum mane lason dak keklem kedam mane chitorapet. Titi anke bang la youth atum ma dak Phuloni arat atum anke komat mas nangkejapon abang pulo tangte, mane alam ta arju pame. Kalang. MLA sir aphan mo pen nangarjulo question alang ta. Aphrang pen MLA aphrang keklem atum ta dolo ha atum a senior atum aphan sitame rat atum klem nangklem pi pame po arju pame. Lapuson lo non tame MLA sir noi, dak leader atum sitame son thakthak si kadokave sitame ajat lo chitoprong lapuson titi, lasi anke nelitum abang sitame ladak nimso pimar atum aphan sitame, neli thekthedet sitame aphrang pen ta klemrapet titi ama anke alam abang chepachoipo, lasi lason klemte meji ma pupo anke alangtum mane chingvai chingsai penpo, laso keklem abang mane to meji pupo, Amatsi neli halaso pen sitame registered koridet 2000, moning ke 2025 an keplengpo nelitum la a-society ke ladak kadokave klemrapet a-society ke moning ke lapuson lo 25 bosor plengpo. Lasi penang abang ke ako nelitum Nimsopimar a-society pen abangsi ako klemthupo pusi nelitum ako mathaponbom. Lasi lahai kepir kethak alam akam abang ke klembom dambomlo chetopetsi. Lasi ako government asor sita, central government asor sitame non ha kiba kosonlo Taralangso along nelitum ha ASDC aningkan ahut pensi lapuson mo, lason ladak kedobom amela abang ke nelitum aningkanvang ta hadaksi klembom ti amatsi chuheta chethanlo he. Amatsi penang abang ke nelitum kadokave ta Delhi damjuilo, amat dak klemronglo, dak kosonlo Dengimo pamsi klemlo, lapusonsi klembom vangbomlo, pita pibomlo. Government pen kerap asai an ke therang sitame pilo, ma machine sitame pilo, sita pini abang ke dak mohila atum pen, Nimsopimar atum pen chingvailo. Pini abang ke itum therang ta pita pi-olo, machine ta pi-olo apot lasi ladak Nimsopimar committee kadokave chingvailo. Pini abang ke itum penang abang ke therang pinangnelo, May Day arni, pini May Day arni ke talonlo ajatlo apot, Labour Day arni apot itum kam ta klem ta klemlo apot la sok a-machine mane ke-ap hedi, so machine le pinang pu chingvai amat nelitum la committee apoisa do sitame, laso machine dam amatsi nelitum la bang throk, pini abang ke bang phokep. Pini bang phokep atum aphan keklem kedam pen danglok lapen hadak mela along arum tin kedo atum aphan danglok pen total bang phokep aphan pini pilo. Son thaksak si nelitum ako penang an dolang apot nelitum la pini bang phokep aphan keron le ron hoi lapu ta kali. Ako nelitum lason na kibon ahut, Deobar ahut sitame, ma Saturday ahut sitame nelitum la mama aphan ma ronre la sangpi ateran atumsi list chikoripo, ako nelitum ronthubomji. Lasi menmen chehangpetlo pulote asap o siksak. Mane international labangso worker day lo, ba Labour Day pulo. Lapen te choklem chodam atum aphan kapanong arni lo. Chetuki chephojo atum aphan kapanong arni lo. Si pini labangso arni pen pangbardunsi dak center Tarabasa Phuloni ahavar labangso self help group lo methang ari asai pen keklem la industrial work, small scale industry labangso asai kesoi kerep, kebu keleng, kephirthak, lahai sonsuri keklem chepaduk atum pen pangrumsi pini lam ethe thini chethan ponlo, aphrang kevang keklem damji arni. Lasi alanglitum aphan pini son penang alam aphrang kevangji keklem kedam nangji aphan bojar hithi kolat along tame itum kejor kelang along cherap chetu mate methang asai chepadodunji aphan lahai chethan chimumlo. Lasi penang an so-arlomar chetong pen atum kai mata klemver vangphit atumlo. Lasi pini alanglitum aphan methang methang chetuki chephojo asai along aphan sprayer machine rondun krailo. Lasi non aphrang kevangji arni tame son keklem kedam atum aphan pen non ason chingki chethan pensi mane ke keklem kedam kerungji aphan, keklem kedam chethan chepere aphan abang asai dengponbom nangji pusi ilitum pini chethan chimumpon.